Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera bagi kita semua. Baik, malam ini saya akan mereview tentang obat-obatan. Ya, ini biasanya penyakit yang sering kita alami di saat pergantian musim, ataupun mungkin daya tahan tubuh kita lagi lemah atau lagi ngedrop, kita langsung terkena penyakit mungkin, atau terkena paparan polusi atau debu dan yang lain-lain. Nah, ini biasanya yang sering dialami sebelum orang terkena penyakit panas, demam, batuk pilek. Nah, biasanya ini si orang tersebut pertama pasti terkena radang dahulu, biasanya sih radang tenggorokan. Setelah itu besoknya atau enggak malamnya sudah kena demam. Nah, setelah demam biasanya disertai dengan batuk pilek. Nah, ini berikut ini adalah jenis-jenis obat yang sering kita jumpai dan bisa kita beli di apotek terdekat. Nah, ini obat pertama, obat untuk radang, Dexaharsen. Nah, ini namanya Dexaharsen. Ini untuk peradangan, biasanya buat radang tenggorokan. Biasanya sebelum sakit demam itu tenggorokan rasanya serak-serak gimana, susah buat nelan. Nah, biasanya ini tenggorokan, di dalam tenggorokan itu ada pembengkakan, yaitu namanya peradangan tenggorokan. Nah, bisa juga minum ini natrium diclofenac sodium 50 mg. Nah, biasanya setelah radang biasanya langsung demam, badan ini rasanya demam. Nah, ini bisa kita minumin paracetamol tablet 500 mg. Nah, ini bisa juga beli di apotek terdekat. Setelah demam biasanya disertai dengan batuk pilek. Nah, ini mungkin ada keluar dahaknya, batuknya keluar dahaknya, dan bisa diminumin ini Ambroxol HCI. Nah, ini bisa juga dibeli di apotek terdekat. Nah, ini Dextral. Biasanya ini kita kalau demam itu biasanya disertai pilek dan batuk. Dextral ini obat pilek dan batuk. Bisa kita cari di apotek terdekat. Nah, sekian dari saya, semoga video ini bermanfaat. Jaga kondisi tubuh Anda, tetap sehat selalu, makan yang teratur, istirahat yang teratur, olahraga, dan hindari paparan debu dan polusi. Semoga kita sehat selalu. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.